Aðal. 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 Klippingu. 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 Hlusta. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Markmið. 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 Hala. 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 Fjarverandi. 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 Lögfræðingur. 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 Hérna. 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 Tapa. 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 Aðal. Aðal. Klippingu. Klippingu. Hlusta. Hlusta. Í burtu. Í burtu. Markmið. Markmið. Hala. Hala. Fjarverandi. Fjarverandi. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hérna. Hérna. Tapa. Tapa. Ástæða. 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 Nap. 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 Blæs. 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 Hvernig. Hvernig. Hvernig.
Hvernig? Sápu. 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 Bygging. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Áfall. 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 Blokk. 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 Æðislegt. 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 Ástæða. Ástæða. Nafn. Nafn. Blæs. Blæs. Hvernig? Hvernig? Sápu. Sápu. Bygging. Bygging. Nú þegar. Nú þegar. Áfall. Áfall. Blokk. Blokk. Æðislegt. Æðislegt. Bardagamaður. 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 Stór. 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 Fortíð. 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 Leiðtogi. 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 Snjallt. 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 Réttgirningur. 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 Eiga. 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 Í kvöld. Í kvöld.
Í kvöld. Í kvöld. Hált. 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 Niður. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Stór. Stór. Fortíð. Fortíð. Leiðtogi. Leiðtogi. Snjallt. Snjallt. Réttgirningur. Réttgirningur. Eiga. Eiga. Í kvöld. Í kvöld. Hált. Hált. Niður. Niður. Afsökun. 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 Gott. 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 Efni. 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 Vinna. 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 Hvísla. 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 Sterkur. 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 Gult. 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 Sólríka. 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 Menga. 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 Eðli. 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 Afsökun. Afsökun. Gott. Gott. Efni.
Efni. Vinna. Vinna. Kvísla. Kvísla. Sterkur. Sterkur. Gult. Gult. Sólríka. Sólríka. Menga. Menga. Eðli. Eðli. Móðir. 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 Rafræn. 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 Ódýr. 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 Stoltur. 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 Sár. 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 Hermaður. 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 Máltíð. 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 Viðskipti. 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 Kjóll. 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 Hjarta. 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 Móðir. Móðir. Rafræn. Rafræn. Ódýr. Ódýr. Stoltur. Stoltur. Sár. Sár. Hermaður. Hermaður. Máltíð. Máltíð. Viðskipti. Viðskipti. Kjóll. Kjóll. Hjarta. Hjarta.
Endurvinna. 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 Bardagi. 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 Koma. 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 Ökumaður. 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 Hunang. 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 Skordýr. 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 Uppgötva. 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 Sína. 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 Stað. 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 Snjókarl. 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 Endurvinna. Endurvinna. Bardagi. Bardagi. Koma. Koma. Ökumaður. Ökumaður. Hunang. Hunang. Skordýr. Skordýr. Uppgötva. Uppgötva. Sína. Sína. Stað. Stað. Snjókarl. Snjókarl. Síðan. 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 Hávaði. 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 Öryggi. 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 Flytja. Flytja. Flytja.
Flytja. Skilaboð. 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 Ofbeldi. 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 Klassískur. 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 Vondur. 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 Leikstjóri. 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 Bekknum. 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 Síðan. Síðan. Hávaði. Hávaði. Öryggi. Öryggi. Flytja. Flytja. Skilaboð. Skilaboð. Ofbeldi. Ofbeldi. Klassískur. Klassískur. Vondur. Vondur. Leikstjóri. Leikstjóri. Bekknum. Bekknum. Umhverfi. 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 Ljóð. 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 Uppáhalds. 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 Vísindi. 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 Sjón. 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 Hressa. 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 Alvöru. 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 Frí. Frí.
Fri. Fri. Halta. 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 Selja. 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 Umhverfi. Umhverfi. Ljóð. Ljóð. Uppáhalds. Uppáhalds. Vísindi. Vísindi. Sjón. Sjón. Hressa. Hressa. Alvöru. Alvöru. Frí. Frí. Halda. Halda. Selja. Selja. Lif. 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 Mikilvægt. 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 Gráta. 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 Hlaupandi. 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 Hrísgrjón. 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 Senda. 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 Passa. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ráðgáta. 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 Töflu. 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 Lif. Lif. Mikilvægt. Mikilvægt. Gráta.
Gráta. Hlaupandi. Hlaupandi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Senda. Senda. Passa. Passa. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ráðgáta. Ráðgáta. Töflu. Töflu. Garður. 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 Muna. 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 Gott. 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 Ná. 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 Prósent. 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 Fara. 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 Ljós. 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 Hrista. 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 Lily. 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 Enkin. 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 Garður. Garður. Muna. Muna. Gott. Gott. Ná. Ná. Prósent. Prósent. Fara. Fara. Ljós. Ljós. Hrista. Hrista. Lily. Lily. Engin. Engin.
Takk. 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 Virðast. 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 Leið. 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 Staður. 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 Góður. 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 Skoðun. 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 Meðan. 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 Í. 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 Hálsi. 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 Tannlæknir. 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 Takk. Takk. Virðast. Virðast. Leið. Leið. Staður. Staður. Góður. Góður. Skoðun. Skoðun. Meðan. Meðan. Í. Í. Hálsi. Hálsi. Tannlæknir. Tannlæknir. Umferð. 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 Horn. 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 Steikja. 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 Járnbraut. Járnbraut. Járnbraut.
járnbraut flugmaður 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 lág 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 fæða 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 röð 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 úti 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 annar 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 umferð umferð horn horn steikja steikja járnbraut járnbraut flugmaður flugmaður lág lág fæða fæða röð röð úti úti annar annar hér að framan hér að framan hér að framan hér að framan bjóða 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 skál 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 internetið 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 vægt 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 merki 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 frægur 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 fótur fótur
Fótur. Fótur. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hér að framan. Hér að framan. Bjóða. Bjóða. Skál. Skál. Internetið. Internetið. Vægt. Vægt. Merki. Merki. Frægur. Frægur. Fótur. Fótur. Berg. Berg. Á meðan. Á meðan. Drykkur. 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 Frá. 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 Píanuleikari. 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 Sem. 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 Kasta. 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 Listamaður. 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 Beint. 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 Eia. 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 Heilbrigt. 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 Aftur. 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 Drykkur. Drykkur. Frá. Frá. Píanuleikari.
Píanuleikari. Sem. Sem. Kasta. Kasta. Listamaður. Listamaður. Beint. Beint. Eiga. Eiga. Heilbrigt. Heilbrigt. Aftur. Aftur. Próf. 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 Heppni. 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 Líka. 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 Hafa. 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 Vegur. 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 Skýjað. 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 Kalkútt. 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 Leita. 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 Framan. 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 Smellur. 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 Próf. Próf. Heppni. Heppni. Líka. Líka. Hafa. Hafa. Vegur. Vegur. Skýjað. Skýjað. Kalkútt. Kalkútt. Leita. Leita. Framan. Framan. Smellur. Smellur.
Lána. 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 Flugdreka. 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 Annar. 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 Hvítur. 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 Velkomin. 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 Ráðlerkja Björt Vestu. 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 Erlendum. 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 Lána. Lána. Dýr. Dýr. Flugdreka. Flugdreka. Annar. Annar. Hvítur. Hvítur. Velkomin. Velkomin. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Björt. Björt. Vestu. Vestu. Erlendum. Erlendum. Eldur. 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 Undarlegt. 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 Hægur. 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 Breyting. Breyting. Breyting.
Breyting. Hlýða. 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 Dreki. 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 Halló. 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 Náttúran. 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 Sifjaður. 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 Þú. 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 Eldur. Eldur. Undarlegt. Undarlegt. Hægur. Hægur. Breyting. Breyting. Hlýða. Hlýða. Dreki. Dreki. Halló. Halló. Náttúran. Náttúran. Sifjaður. Sifjaður. Þú. Þú. Bolti. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Langt. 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 Tré. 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 Setja. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Erfitt. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ferðast. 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 Hestur. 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 Bolti. Bolti. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Langt. Langt. Tré. Tré. Setja. Setja. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Erfitt. Erfitt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ferðast. Ferðast. Hestur. Hestur. Nótt. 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 Skrifstofa. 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 Guð. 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 Fullur. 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 Höfuðborg. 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 Duglegir. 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 Kynna. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vel. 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 Þóku. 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 Nótt. Nótt. Skrifstofa. Skrifstofa. Guð.
Guð. Fullur. Fullur. Höfuðborg. Höfuðborg. Duglegir. Duglegir. Kynna. Kynna. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vel. Vel. Þóku. Þóku. Virkni. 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 Borg. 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 Ég. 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 Mála. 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 Heyra. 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 Trúa. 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 Rúta. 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 Atburður. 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 Framtíð. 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 Drottning. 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 Virkni. Virkni. Borg. Borg. Ég. Ég. Mála. Mála. Heyra. Heyra. Trúa. Trúa. Rúta. Rúta. Atburður. Atburður. Framtíð. Framtíð. Drottning. Drottning.
Framundan. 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 Sjá. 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 Umdæmi. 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 Heil. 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 Dýrst. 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 Athuga. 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 Hiti. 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 Reykur. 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 Rannsók. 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 Brenna. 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 Framundan. Framundan. Sjá. Sjá. Umdæmi. Umdæmi. Heil. Heil. Dýrst. Dýrst. Athuga. Athuga. Hiti. Hiti. Reykur. Reykur. Rannsók. Rannsók. Brenna. Brenna. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tungl. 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 Vera. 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 Solskin. Solskin. Solskin.
Solskin. Peninga. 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 Ferð. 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 Vinsæll. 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 Hlátur. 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 Borga. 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 Hringur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Tungl. Tungl. Vera. Vera. Sólskin. Sólskin. Peninga. Peninga. Ferð. Ferð. Vinsæll. Vinsæll. Hlátur. Hlátur. Borga. Borga. Hringur. Hringur. Krakki. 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 Stemma. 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 Klúpurinn. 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 Borð. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Skaða. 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 Vegabréf. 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 Dropi. Dropi.
Trope. Trope. Lauta. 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 Hundur. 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 Krakki. Krakki. Stemma. Stemma. Klúpurinn. Klúpurinn. Borð. Borð. Draga frá. Draga frá. Skaða. Skaða. Vegabréf. Vegabréf. Dropi. Dropi. Láta. Láta. Hundur. Hundur. Fyndið. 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 Vekkur. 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 Hlið. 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 Venjulega. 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 Fyrir. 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 Einmana. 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 Vinstri. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Mistakast. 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 Markaður. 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 Fyndið. Fyndið. Vekkur. Vekkur. Hlið.
Hlið. Venjulega. Venjulega. Fyrir. Fyrir. Einmana. Einmana. Vinstri. Vinstri. Slaka á. Slaka á. Mistakast. Mistakast. Markaður. Markaður. Hoppa. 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 Fötu. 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 Forseti. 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 Benda. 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 Snjór. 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 Samskipti. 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 Grípa. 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 Jörð. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Sammála. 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 Hoppa. Hoppa. Fötu. Fötu. Forseti. Forseti. Benda. Benda. Snjór. Snjór. Samskipti. Samskipti. Grípa. Grípa. Jörð. Jörð. Benda til. Benda til. Sammála. Sammála.
Lexia. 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 Vísindamaður. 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 Tígristýr. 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 Skoðunarferðir. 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 Finnst. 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 Veikur. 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 Þrettón. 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 Fljóta. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Eigandi. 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 Lexia. Lexia. Vísindamaður. Vísindamaður. Tígristýr. Tígristýr. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Finnst. Finnst. Veikur. Veikur. Þrettón. Þrettón. Fljóta. Fljóta. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Eigandi. Eigandi. Leyndarmál. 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 Herra. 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 Myrkur. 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 Án. Án. Án.
Án. Neitt. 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 Íta. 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 Vinnur. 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 Fátækur. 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 Hugrakkur. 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 Sögulega. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Herra. Herra. Myrkur. Myrkur. Án. Án. Neitt. Neitt. Íta. Íta. Vinnur. Vinnur. Fátækur. Fátækur. Hugrakkur. Hugrakkur. Sögulega. Sögulega. Forrit. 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 Þurrt. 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 Pólu. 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 Hratt. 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 Tannpína. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fein. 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 Rikningarlegt. Rikningarlegt.
Rikningarlegt. Rikningarlegt. Póstur. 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 Banka. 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 Forrit. Forrit. Þurrt. Þurrt. Pólu. Pólu. Hratt. Hratt. Tannpína. Tannpína. Vegna þess að. Vegna þess að. Fein. Fein. Rikningarlegt. Rikningarlegt. Póstur. Póstur. Banka. Banka. Þoka. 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 Rafmagns. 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 Kaka. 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 Til. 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 Búðareigandi. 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 Hættulegt. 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 Skokka. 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 Bara. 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 Umönnun. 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 Verkfræðingur. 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 Þoka. Þoka. Rafmagns. Rafmagns. Kaka.
Kaka. Til. Til. Búðareigandi. Búðareigandi. Hættulegt. Hættulegt. Skokka. Skokka. Bara. Bara. Umönnun. Umönnun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Himinn. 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 Kirkja. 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 Bí. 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 Yndislegt. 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 Mjúkt. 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 Happen. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Leika. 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 Era. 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 Himinn. Himinn. Sapp. Sapp. Kirkja. Kirkja. Yndislegt. Yndislegt. Mjúkt. Mjúkt. Heppin. Heppin. Fara framhjá. Fara framhjá. Leika. Leika. Era. Era.
Hlaupari. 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 Sjónauki. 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 Blár. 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 Skýstla. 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 Snovi. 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 Saman. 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 Morgun. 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 Virðingu. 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 Gerast. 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 Forritari. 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 Hlaupari. Hlaupari. Sjónauki. Sjónauki. Blár. Blár. Skýstla. Skýstla. Snovi. Snovi. Saman. Saman. Morgun. Morgun. Virðingu. Virðingu. Gerast. Gerast. Forritari. Forritari. Stundum. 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 Betla. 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 Gleyma. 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 Sapna. Sapna. Sapna.
Sapna. Sjampo. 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 Allir. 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 Verða. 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 Ríkur. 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 Hjálm. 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 Þjónusta. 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 Stundum. Stundum. Betla. Betla. Gleyma. Gleyma. Safna. Safna. Sjampo. Sjampo. Allir. Allir. Verða. Verða. Ríkur. Ríkur. Hjálm. Hjálm. Þjónusta. Þjónusta. Ökutæki. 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 Súpa. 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 Hætt. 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 Planta. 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 Vara. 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 Miða. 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 Kalt. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Fast. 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 Veður. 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 Ökutæki. Ökutæki. Súpa. Súpa. Hætt. Hætt. Planta. Planta. Vara. Vara. Miða. Miða. Kalt. Kalt. Sérstakt. Sérstakt. Fast. Fast. Veður. Veður. Skíði. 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 Og. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ennþá. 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 Einfalt. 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 Fella. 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 Klárt. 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 Hitastig. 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 Hækkaði. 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 Upplýsingar. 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 Skíði. Skíði. Og. Og. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Ennþá. Ennþá. Einfalt. Einfalt. Fela. Fela. Klárt. Klárt. Hitastig. Hitastig. Hækkaði. Hækkaði. Upplýsingar. Upplýsingar. Bróðir. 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 Dagatal. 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 Dæmi. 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 Fættur. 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 Upp. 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 Nicht. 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 Örugt. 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 Clark. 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 Staðreynd. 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 Fáir. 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 Bróðir. Bróðir. Dagatal. Dagatal. Dæmi. Dæmi. Fættur. Fættur. Upp. Upp. Nýtt. Nýtt. Örugt. Örugt. Clark. Clark. Staðreynd. Staðreynd. Fáir. Fáir.
Stuttermabolur. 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 Þörf. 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 Ótrúlegt. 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 Kallkyns. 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 Teiknimynd. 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 Póstkort. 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 Fljótur. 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 Verslun. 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 Spurning. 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 Munur. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Þörf. Þörf. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Kallkyns. Kallkyns. Teiknimynd. Teiknimynd. Póstkort. Póstkort. Fljótur. Fljótur. Verslun. Verslun. Spurning. Spurning. Munur. Munur. Villtur. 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 Bith. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Leven. Leven. Leven.
Lifun. Þjótt. Gröf. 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 Miðja. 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 Kona. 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 Flugvél. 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 Rúm. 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 Villtur. Villtur. Við. Við. Finna upp. Finna upp. Lifun. Lifun. Þjótt. Þjótt. Gröf. Gröf. Miðja. Miðja. Kona. Kona. Flugvél. Flugvél. Rúm. Rúm. Reikistjarna. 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 Málið. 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 Ský. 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 Ásamt. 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 Húsbóndi. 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 Elda. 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 Byggja. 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 Hreinsa. Hreinsa.
Hreinsa. Hreinsa. Hringrás. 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 Leikfang. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Málið. Málið. Ský. Ský. Ásamt. Ásamt. Húsbóndi. Húsbóndi. Elda. Elda. Byggja. Byggja. Hreinsa. Hreinsa. Hringrás. Hringrás. Leikfang. Leikfang. Fest. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tengja. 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 Veiði. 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 Bókasafn. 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 Skæri. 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 Stærð. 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 Plast. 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 Heilsa. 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 Vista. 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 Fest. Fest. Í gegnum. Í gegnum. Tengja.
Tengja. Veiði. Veiði. Bókasafn. Bókasafn. Skæri. Skæri. Stærð. Stærð. Plast. Plast. Heilsa. Heilsa. Vista. Vista.